Munud i 7, 7:00 ar ddyrchog, diolch yn fawr iawn. Ia, yma yn maes chwarae efo newid ni. Mae yna le chwarae yma, mae'n pêl-droed, yncw mae yna swings a sleid a roundabouts, mae yna rhyw ffram yna fyd. Mae le ar ddyrchog ac yn weddol ganolog i mi wrth gwrs fel gnidog ardal Pwllheli. A mae wedi bod yn anodd ydy yn ystod y 15 mis dwytha yma o ran gwaith plant a phobl ifanc. Heno mae'n gyfle i ni chwarae yn yr awyr agorad. Mae hynny'n braf ydy o dan rheola Covid, da ni'n ofalus iawn o hynny. Ond hefyd oedd yn gyfle da, da ni wedi bod yn cyfarfod y plant ar Zoom, gweld ambell riant amser hynny ar Zoom hefyd. Ond cael siarad efo'r rhieni hynno, yn sgwrsio a clywed be maen nhw wedi bod yn neud yn ystod y flwyddyn. A hwn wrth gwrs hefyd yn baratoi ar gyfer mis Medi de. Da ni dechrau off gyda rhai gemau, nathon ni chwarae gêm corneli, plant yn dewis cornel, mae'n cael pwynt os ydyn ni'n dewis y cornel cywir. Da ni wedi chwarae hoci neu Star Wars, mae rhai o plant yn ei alw o. A rwan maen nhw'n cael egwyl, a da ni'n mynd i cael stori bach a gweddi, ac ar ôl y stori fydd yna mwy o gemau. Dwi'n meddwl bod fel cerfluniau cerforol, a chwadan gwydd. A gemau poblogaidd, da ni ddim wedi cael chwarae ers dros y flwyddyn, so mae'n braf iawn cael bod yn ôl yma. A dyma di'n rhaglen ni heno. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iddo fo gael rhyw gefndir Cristnogol a bod o'n cymdeithasu efo plant bach eraill o'r un oed â fo. Felly, yn syml iawn dyna pam. Wel, da ni wedi cael blwyddyn o Clwb plant ar Zoom sydd wedi bod yn gret, ond wrth gwrs does na ddim byd rhy fath a gweld yn gilydd go iawn a plant yn cael cyfle i gael chwarae, cael awyr iach a ni gael, jyst i gweld nhw a treulio amser efo nhw fel hyn.